Ndani amadziwa za pansi pa mtima? Ndani amadziwa za pansi pa moyo? Ndani amadziwa zoganiza za munthu? Yesu mwana Mulungu. Ndani amaona za pansi pa nyanja? Ndani amaona za mkati mwa munda? Ndani amaona za pansi pa mtima? Yesu mwana Mulungu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic kudziphimba ndi kubisala. Tikuwerenga Genesis chapter number 3, verse number 7 ndi verse number 8. Mawu otsogolera: kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Verse number 7, Baibulo likunena kuti, "Ndipo anatseguka maso awo a onse awiri, nadziwa kuti anali amaliseche, ndipo anasoka masamba amkuyu nadzipangira matewera." Wow! Ndipo verse number 8, Ndipo anamva mawu a Yehova Mulungu ali nkuyendayenda m'munda nthawi ya madzulo, ndipo anabisala Adamu ndi mkazi wace pamaso pa Yehova Mulungu pakati pa mitengo ya munda. Atate, mdzina la Yesu, ulemelero, matamando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Tiuyamikani Jehova chifukwa cha tsiku imene mwatipatsa. Tiuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti zotsatira zakutalikirana, pali kuipa tikamatalikirana. Tinamona ife dzulo madamu yawa Hava, mkazi uyuyu anatalikirana. Malemba onena kuti ali m'munda anakumana nayo njoka. Njoka idayamba kulankhula zimene Mulungu sadanene. Njoka idayamba kuchemerera chipatso chimene Mulungu adaletsa kuti asadye. Ne malemba onena kuti chifukwa chakuti chipatsocho chidachemereredwa, mtengo udachemereredwa, and nkulankhula kwa njoka kunena kuti, "Ngakhale adakuwuzani kuti muzidya zonse za m'mundamo, mtengo umene adakuletsani ndiye wabwino kwambiri kuposa zonsezi." Believer, ukangotalikirana ndi Mulungu, njoka imakuyandikira nkumakuza kuti zimene wasiyazi nzabwino koposa zimene ukudya, zimene walapazi nzabwino koposa zimene uchita. Kunjoya kwenikweni kuli ku zimene wazisiya. Chisangalalo chili pa zinthu zimene udaletsedwa. Njoka imakuphunzitsa and njoka imakuyandikira ngati watalikirana ndi Yawe. Dzoti manena kuti tisamantalikire Mulungu, tisamakhale patokha, tisamapite kutalitali. Imabwera njoka and imalankhula m'maganizo, imakupusisa maganizo. Imakunyengerera maganizo, amakunamiza maganizo. Ndimati usamale, muyandikire Mulungu, muyandikire Mulungu, usamatalikirane ndi Mulungu. Muyandikire Mulungu nthawi zako zopemphera, muyandikire Mulungu nthawi zako zowerenga mawu, muyandikire Mulungu nthawi zako zosala kudya, muyandikire Mulungu. Ndikunena ndi wina, kupemphera adaleka, sala kudya adaleka, kuwerenga mawu adaleka. Kumeneko ndiye kutalikirana ndi Mulungu. Zotsatira zake, njoka imakupusisa, njoka imakupusisa. Ndikunena ndi ambiri adantalikira Yesu. Chifukwa chontalikira Yesu, njoka idapusisa. Ndikunena ndi ambiri adantalikira Yesu. Chifukwa chontalikira Yesu, njoka idasaukitsa. Ndikunena ndi ambiri adantalikira Yesu. Chifukwa chontalikira Yesu, banja adasokonekera. Ndikunena ndi ambiri adantalikira Yesu. Chifukwa chontalikira Yesu, matenda adayamba pa moyo wawo. Ndikunena ndi ambiri adantalikira Mulungu, zinthu zawo zasokonekera. Ndimati ndilisephwerere, muyandikire Mulungu, muyandikire Mulungu, muyandikire Mulungu, muyandikire. Baibulo ikunena kuti adadya zosayenera kudya, adamwa zosayenera kumwa, adachita zosayenera kuchita. Kuipa, zotsatira zakutalikirana. Ndeti manena dzulo, mabanja ambiri ngotalikirana. Mzimayi ali ku Malawi, mzibambo ali ku magobo kunja, mabanja otalikirana. Ndinena pano, ndinena pano, mwa mabanja 100 amene adatalikirana, akhoza kukhala mwina 20% amene akusungabe chiyero. Mabanja ambiri njoka zidanamiza. Mabanja ambiri njoka zidabwera nkuwauza kuti chabwino kudya ndi ichi, cholakalakika nchipatso ichi, chopasa nzeru nchipatso ichi, chochotsa nkhawa nchipatso ichi. Zotsatira zake, ambiri adya zimene Yawe aletsa kuti asadye. Ambiri akhudza zimene Mulungu aletsa kuti musakhudze, chifukwa Mulungu adawuza kuti mtengo uwu musadye, 1. Namba 2, ngakhale kuukhudza musamaukhudze, chifukwa umene uwu udzaononga moyo. Mukadzadya mudzafa, mukadzadya mudzasokoneza zinthu. Now njoka imayandikira kwa anthu amene atalikirana. Mwatalikirana ndi akazanu, njoka sikubwera kumeneko, njoka sikukuyandikirani kumeneko kukuonetsani miyendo ya mkazi wina. Njoka sikukuyandikirani kumeneko kukuonetsani thako, chimtima chili ba ba ba, sketi itaminula. Njoka imachemelera, njoka imachemelera, njoka imachemelera. Ndikunena azibambo ambiri adadya, adadya kutalikirana. Ndazimayi angati akundivomereza, "Abusa, abusa, kutalikirana sikwabwinoyo." Ndadziwa ndimachita chodandaula. Zibambo nzanga, ndimvetsere, mkazi wako muyandikire. Ukunzunza mwana wa mwini. Mene udapatira, mene udapitira kunja mpaka na pano sukubwera. Ufuna, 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 ufuna uwononge mwana wa mwini. And Mulungu adakupasa mkazi, and mkazi wako ali mgulu ija la anthu ya 20% ija. Mkazi wako ngodzisunga, koma ufuna umchimwise, chifukwa njoka yamba kalekale kunyengerera. Njoka amuza zambiri: amunako safirika, amunako ali ndi akazi, amunako safirika, amunako kupanga izi, amunako. Koma mkazi wanu asungabe chiyero. Ndimafuna ndikudandaulireni, bwererani kumudzi. Kadzuyenda kasidzikuyenda, bwerani tidzatseke masamba, bwerani tidzapange magadeni kumudzi kuno, bwerani tidzagulisa chinangwa, tabwerani, tabwerani tidzapange tili limodzi, kamudzapala sakabaza, bwerani, chifukwa kukhala kwanu kunja phindu sitikuiona. Chipitireni mpaka napano palibe chikuchitika, bwerani. Ndiyamike inu amene mumabwerabwera. Dzona nakuyamikirani, nakuyamikirani. Banja ina amandidalisa, chaka chino apita ni mkazi, chaka chamawa abwera ni mamuna. Chaka china apita ni mkazi safika, chaka chamawa abwera ni mamuna. Akabwera ndithu kahwedika chakamezi ingapo. Aha. Kamezi ingapo. Njoka singapeze mpata chifukwa mmayandikirana. Koma inu amene mwatha zaka 10 mpaka na pano, ndikunena pano, azibambo ambiri amene atha zaka 10 ali kunja kwa dziko pano adagwa mtchimo la chigololo, adagwa. Ndipo pa azibambo 100 akhoza khala mmodzi yekha amene adzisunga, koma azibambo ambiri zidatha kugwa maso dzafira ndi akazi achilendo. Ndimafuna ndinene kuipa kuopsa pakutalikirana. Umachita zinthu zosenera kuchita, umadya zinthu zosenera kudya. Ambiri ambiri asokonekera chifukwa chakutalikirana. Ndimati ndinene, yandikiranani ndi namsuzi wanu, mumuyandikire namsuzi wanu, yandikirani mchimwala wanu, mukhale malo amodzi. Ngati dzachepa, mudye nonse dzochepadzo. Ngati dzachuluka, munjoye nonse limodzi. Muyandikireni, muyitanitseni mkazi wanu, kapena bweraniko nidzakanika, mukhale pamodzi, mwalele ana, mwasamale ana. Koma mukakhalabe patali mpatali, njoka, njoka yochemerera chinthu choyipa, njoka, njoka yochemerera choletsedwa, njoka, njoka yochemerera chosanera kudya, njoka, njoka, njoka imachemerera, njoka imasindisa munthu maganizo, njoka imampangisa wina kukhala chibantubantu, njoka, njoka, njoka imayandikira kwa munthu amene akundziwa kuti uyuyu atalikirana ndi okondedwa wake. Ndikupempheni, tayandikiranani, tayandikiranani, tayandikiranani. Ndi pano mapasipoti kakutuluka movuta, koma tchipako ngati akweza ine sindamve. Mundikhulupirira, sine wandale, koma ndinamva kuti zinafika pa 50,000, ndipo wina ndinaona kuchosa ma 50 ija ya fast ija 120, ndipo ena mwa anthu ena ndawaperekera ine ndikukatulusa mapasipoti awo a 120,000 aja angapo ndikutuluka. Ngati kuli kotheka, mpangireni mkazi wanu passport, kaikhala ya 50, kaikhala ya 120, mumuyitanitsa abwere konko. Ka nyumba nja ing'ono, abusa, ndikukhala nkhukhu, nyumba yanga nja ing'ono, nyumba imene bedi sidakwana, mudzakwana inu ndi akazanu pompo. Kandi matiresi aja achani a single, mudzakwana pompo, mudzagona chambali, mudzakwana, mudzakwana. Kandi bedi ya double, mudzakwana pamenepo iniyo ndi akazi pacha ndi thupi limodzilo. Nditi abwana ya single omwe abwana, bedi yomwe, mudzakwana ndi thupi limodzi. Mundimva kaya? Pangani pulani, muyandikirane, muyandikirane kuti mutseke pakamwa pa njoka, muyandikirane kuti njoka isakupusiseni, muyandikirane kuti ana anu apite ku sukulu, muyandikirane kuti zinthu zina zilongosoke, muyandikirane kuti chikondi chanu chikwerebe, muyandikirane kuti muphe, muchose chinzimu choyipa, muyandikirane. Koma kutalikirana kwanu ukuku ukuku ukuku, mudzinamizana kuti "I love you", koma mkati mwako kukonda ambirimbiri. Mudzinamizana "daddy, darling, darling", pamene uli ndi ma darling ambirimbiri. Ndimati ndilise khwerere, yandikiranani kuti njoka isowe chonena. Lero tikunena kuti kudziphimba, kubisala. Believer, dziko langa, dziko langa ladzadza ndi anthu odziphimba, ladzadza ndi anthu odziphimba, ladzadza ndi anthu obisala, ladzadza ndi anthu amene abisala kuti asadziwike. Kulibe chinsinsi, kulibe chinsinsi, kulibe chinsinsi. Amaona zapansi pa nyanja, amaona zochitika m'munda yawe. Amaona zimene wina akuganizira, amadziwa zimene ukuganiza, amaona mene mtima wako ukugundira. Palibe chinsinsi pamaso pa Mulungu. Zidzaululika, zidzavumbulutsika, ngakhale mwadziphimba, ngakhale mwabisala. Baibulo ikunena kuti aradya mzimayi chipatso chicha, kumaliza akuti adapitanso kampasa mamuna wake. Ndikuganizapo mpasapo adachichemerera chipatso ichi, njoka yanena kuti nchabwino. Chipatso ichi, njoka yanena kuti chotsekemera. Chipatso ichi, mamunaja, madalaja, Adamu aja, oletsedwa aja, chifukwa adanena ndi akazawo, akuti adalandira chipatso chija kwa akazawo nadya. Aradya, Baibulo ikunena kuti maso awo adatseguka. Paja musayiwale, ndi mtengo wodziwisa zabwino ndi zoyipa. Ndimafuna ndikuwuzani kuti muchilengedwe chathu Mulungu amafuna kuti tisadziwe zoyipa. Yawe chapamtima pake amafuna kuti ife tingodziwa zabwino zokhazokha. Koma mtengo umene adaletsedwa uja, Mulungu amafuna kuti ife tisadziwe zoyipa. Tili mwadzimana Mulungu tisadziwe zoyipa. Ndipo pa dziko pano tikati choyipa ndi imfa. Mulungu amafuna kuti muchilengedwe chathu imfa isapezeke, muchilengedwe chathu kulira kusapezeke, muchilengedwe chathu tidzingokhala chimwemwe. Koma Satana, koma diabu, njoka, koma njoka idampusisa mzimayi kumuwuza kuti simudzafa, mufanana ndi Mulungu. Adachemerera mtengo. Malemba anena kuti mzimayi adadya. Adadya mzimayi, adabweranso dzampasa mamuna wake. Mamuna ja aradya, chinthu choyamba maso kutseguka, akuona zoyipa, akuonanso zabwino. Baibulo nakuti adatseguka maso, adathawa. Believer, maso adatseguka, malembo anena kuti adazindikira kuti ali maliseche onse awiri. Nawo adathamanga ndi kukapeza masamba amkuyu kuti adziphimbe, nasoka masamba amkuyu kuti aziphimbe, nadzisokera okha matewera kuti aphimbe maliseche wawo. Soka matewera kuziphimbaphimba, mkazi kuvala zimasamba za mkuyu, mamunanso avala zimasamba za mkuyu, adziphimpaphimpa, adzibisabisa, adzipentapenta, adzikonzakonza, ncholinga chakuti asadziwike. Akuphimba maliseche ncholinga asadziwike. Believer, ndikunena kuti kudziphimba ndi kubisa. Nde Mulungu adabwera m'munda muja. Haleluya! Ati adamva Mulungu akuyenda m'mundamo. Ndi atamva mkazi ni mamuna onse awathamangawo, awathamangawo, ati adakabisala pakati pa mitengo, koma mitengo ya munda, kubisala pa mitengo ya mananchesi, mitengo ya mapeyala, kubisala kutseri kwa mitengo ya dzipatso, kubisala tondoviro, kubisala. Ati tikumbisalira Mulungu kuti asatione. Kubisala mutu uja pansi zoli, kubisala. Atadya choletsedwa, thupi ili maliseche, atadzisokera okha matewera, atadziphimpaphimpa okha munjira ya munthu, nawo abisala, ali kutseri kwa zipatso. Ati adabisala pakati pa mitengo ya munda, mitengo imene Mulungu adayidzala. Eti nkuganiza kwawo, nkumaganiza kuti pano sangatione, pompo tondoviro kutseri kwa mtengo wa nanchesi, kutseri kwa mtengo wa papaya, pompo tondoviro kutseri kwa mtengo wa mango, wa peyala, pompo tondoviro. Nkumana kuti sationa pano. Believer, tamvera, amaona zonse Yawe, amadziwa zonse Yawe. Sungambisalire, sunganzembe, olota dziphimba bwanji, olota dzisokera matewera, olota funa ubisale bwanji, tamvera, amaona, zidzadziwika. Palibe chinsinsi, palibe chinsinsi. Ndiunena ndi ambiri, ambiri adadya chimene adauzidwa kuti asadye, adachita chimene Mulungu adaletsa kuti asachite. Nawo atazindikira kuti adya, chidziwika, chizindikirika. Pali ambiri ku dziko langa adzitengera masamba amkuyu, adzitengera matewera okha, aziphimba okha ndi cholinga chakuti aphimbe umaliseche wawo, aphimbe kuipa kwawo, aphimbe uchimo wawo, aphimbe phada lawo. Ndimati ndinene, tamvera, masamba mkuyu auma, chidziwikabe kuti wadya choletsedwa. Masamba mkuyu auma, matewera ako auma, zidziwika kuti wadya chipatso chimene Yawe adakuletsa kuti usadye. Padzadza ambiri ntchalichi, akwaya ambiri ntchalichi adya, achita zoletsedwa. Now adziphimbaphimba ndi kaduku koyera, adziphimbaphimba ndi ka church uniform, akamayimba kutsogolo rararararara, timauta nthetemya, angodziphimbaphimbapimba. Ndimati ndinene, masamba mauma, chidzadziwika kuti wadya, chidziwika kuti wadya, chidziwika kuti wadya. Haleluya! Papwetekatu apa, muvi kuti uwawa apa. Ambiri abisala, abisala, abisala mbatata, msana uonekera, abisala mbatata, abisala. Mudziwa mumpingo mudzimfiti dzapeza mobisaliramo, dzimahule dzambiri dzachita kuthawa ndi kukabisala pakati pa mitengo ya dzipatsa Mulungu, pakati pa mitengo ya mananchesi. Dzimahule dzambiri dzongogonedwa, ngakhale dzuwa ili nde mudzadzipeza day yopemphera nadzo dzikuimba kwaya, dzabisala pakati pa mitengo ya mananchesi ndi cholinga chakuti zisadziwike. Yawe amayendera munda. Yawe simungampusise. Mwapusisa bishopo, mwapusisa kula mpingo, mwapusisa kwaya mistress, mwapusisa chairlady, mwapusisa secretary, koma Yawe akuona. Mwabisala kutseri kwa mtengo wa mango, Yawe akuona. Mwabisala pansi pa mtengo, mwabisala chakumizimbe uko, Yawe akuona zimene mwachita. Palibe chinsinsi, Yawe amadziwa zonse, simungabisale, amaona zonse. Haleluya! Angati amene abisala? Ndikunena ndi chinzimayi china chidadya, chidachita dzoletsedwa, tsiku limodzi lomwelo kungodya, mimba phi, mwezi kubwera osasamba, mamuna palibe pa nyumba. Nawo chinzimayi chidayamba kusakasaka masamba amkuyu, kusakasaka matewera kuti chibisale. And njirazo zilipo zambiri zosakasakira matewera, zosakasaka masamba amkuyu kuti chisadziwike kuti agonedwa, apasidwa mimba ndi wina. Believer, njira ina anthu amapita ku chipatala kaichosa mimbayo ndi cholinga chakuti amuna ake ali kutali asadziwe. Koma Jehova amene dzikafika kukulimbira, kuyesa kaichosa mimba osachoka, kuyesa kuimwera mankhwala osachoka, kuyesa kupanga umumu osachoka. Haleluya! Ndimafuna ndinene, matewera, matewerawa, matewera amauma, amauma, amauma. Umaliseche umene usuphimbika, umaliseche umene usumubisala, mabisala mbatata, chidziwika. Gawo 1 ndi imene. Gawo namba 2 ndikuti ndi muvi umapweteka, muvuka kubaya. Usanyoze olalikira, usanyoze oponyayo, tangoitana Yesu, dokotala wamkulu, Yesu opolesa mabala. Chinzimayi china chidadya, chidadya zoletsedwa, mimba idadzadza phi. Nditani? Nditani? Njira ina, njira ina amapita kwa mamunayo mwansanga kwambiri, ndati upweteka muvi, kuyang'ana miyezi 3 sadasambe, mimba imeneyi akandifunsa Mr Chimtengo. Ndidzanena bwanji? Zaka 8 sanabwere, ndichite bwa? Imapangidwa passport ndikupita konko. Afuna dziphimbe, afuna abisale pakati pa mitengo ya mango ndi cholinga chakuti mimba isadziwike kumene achokera. David adayesa muyitanitsa Uriya Muhiti, bwera. Afuna abisale, afuna abisale pakati pa mizimbe, misinde, akubisala munda kutseri kwa tomato, akubisala pafupi ni mtengo wa gwafa. David amene, "Uriya, pita kunyumba kwako, pita kunyumba." Uriya ati, "Aa, malamulo akunkhondo nzosavomerezeka. Anzanga ali kutchire nkupita kagonana ndi akazanga. Ndichazera pano bwana, ndikugadani mpaka na mundiuze choonadi chimene mwandiyitanira. Ndikhala pano." Adayesa kumwesa kuti mwina mwache apomboneze nkhani, adayesa kumuledzeresa kuti mwina mwache madala angathe kubisala, koma Uriya adati, "Sindikupita ngakhale mwandimwesa, koma sindikupitabe. Mononga ndalama zanu, ndilipo mpano. Mkazi wanga ndine sitionana. Maganizo anga ndi nzeru zanga zili ku nkhondo." Abisala mbatata Davide, sizidatheke. Baibulo ikunena kuti adabisala Adamu ndi mkazi wake kutseri kwa mitengo, pakati pa mitengo, koma munda. Ndi amapita ali ndi miyezi 3 atayimanga mimba, kumanga ndi kampango, kumanga mkati mukuti isaonekere. Ndinoyembekezera kufika kuja, "Darling, darling, darling, darling." Kungofika, amutenga, amutenga ku airport ka, amutengera ku bus depot. Kungofika, "Ndakusowani darling, darling, kale kale." Ati ndampaka nayo, koma dzimadzadabwisa chifukwa mkama muno amawerengera, mwabwera, mwabwera mwezi wanji? Kuteko ana ena kumabadwa ni miyezi 5, osati wonyenjera. Mwana wa miyezi 4 kubadwa, sakubadwa kuyikidwanso magetsi. Chimwana cha khamakama, chimwana cha thanzi chochita kukuziridwa njira. Mwana akula kwambiri mpaka nakuchita kunchepesa ma kg ali m'mimba. Mwana akula kwambiri mpaka na mamuna chankumadabwa akamawerengera, "Kazi wanga, mwabwera kuno Novembala, Novembala uja tambakhala pamodzi, Disembalayi tambakhalanso tili pamodzi, Januwaleyi tili pamodzi, Februwale tili pamodzi, miyezi 4, Marichi uno mubala." Maganizo kakadakhala kamwana konda kwambiri kamene kakadakhala kuchipatala kumagetsi, koma mwana abadoyi wakhamakama olo chozizwazo nansuzi nansuzi, miyezi 4, chimwana chakhamakama chonchi. Bisala mbatata, bisala mbatata. Badwa mwanayo wadazi, mutu mwansemu, tsitsili mbali mwa makutu, kumtundu kwanse kulibe, wadazi. Mamuna adabwa nkhopeyo palero. Ambiri adabisa, adadziphimba ncholinga asadziwike. Nimafuna ndinene, amaona Yawe, amadziwa Yawe. Pali njira kudziko kuno zobisala, pali njira kudziko kuno zodziphimba. Muvi upweteka. Ndodziwa zimayi ambiri sandikonda. Muvi upwetekawo, muvi upwetekawo. Azimayi wonse aphada odya zosayenera kudya, azimayi wonse aphadwa onamizidwa ndi njoka, nimafuna lize khwerere. Palibe kudzisokera matewera, zidzadziwika. Masamba mkuyu adzauma, zidzadziwika. Mabisala kutseri kwa mtengo wa mango, zidzadziwika. Yawe akuona, zidzakhala pambalambanda. Mezi 4 mwana abadwa, nchozizwa, nchozi. Haleluya, haleluya! Kuziphimba kwina nkuja, "Ndatopa banja, ndikuifunanso ya. Ndatopa, chaka chino cha nambala 5 siukubwera, sindikukufunanso. Ndatopa, ndine m'bale wako ine, udanditenga ngati sister wako. Ndatopa akazanga, ndibwera mwezi wa mawa." "Iyayi, ukabwera uyendere yako. Ndatopa pandu." Kudziphimba, adzisokera matewera, adzisokera matewera kuti asadzike kuti ankadya, adzisokera matewera kuti azembe. Palibe kuzemba. Palibe kuzemba. Angati amene, angati amene mwadzizimbaitsa choncho? Angati amene, angati amene mwadzisokera matewera? Angati amene, angati amene mwabisala, mwabisala pakati pa mitengo ya munda? Angati amene, angati amene muli tondoviro kuti muphimbe? Angati amene, angati amene muganiza kuti zimene mwachita sizidziwika? Angati amene, angati amene mwadziphimba? Haleluya! Amaona zonse Mulungu, amaona zonse Mulungu. Ndikunena ndi ambiri, njoka idapusisa, adadya, adachita zimene sadayenere kuchita, koma kupeza pulani ya umunthu. Kuteko chimene chikuvuta ndi pulani ya umunthu yofuna kuphimba chimenechi, kuphimba chimenechi. Pulani ya umunthu yodzisokera masamba mkuyu, pulani ya umunthu yodzipangira matewera, pulani ya umunthu yobisala pakati pa mizimbe munda momwemo, kuona ngati sangakudziwe, kuona ngati sangakuone. Pulani ya umunthu aganiza kuti Mulungu pamene ankadya sankaona. Mulungu amaona kuti njoka ikukupusisa. Mulungu amaona ndithu mmene unkadya wekha. Mulungu amaona ndithu mmene ukumpusisira mamuna wako. Mulungu ankaona zonsezo. Haleluya! Ndikunena ndi angati amene adadziphimba? Ndikunena ndi angati mudadziphimba simudadziwike? Lero mukuona ngati kadolo ndi mmangodziphimbabe, mmango musamale kwambiri. Ndikunena ndi angati amene adadzisokera matewera okha kuoneka ngati madolo? Ndi angati amene abisala kutseri kwa mitengo ya gwafa nkumati pano tampusisa Mulungu? Ndi angati amene mukudya choletsedwa pakati pa kwaya? Ndi angati amene mukudya choletsedwa pakati pa amayi achigwirizano? Ndi angati amene mukudya choletsedwa pakati pa azibambo achigwirizano? Ndi angati amene mukudya choletsedwa mwa atumiki? Ndi angati amene mukudya choletsedwa pa ndalama za mpingo? Ndi angati amene mukudya choletsedwa pa gulupu ya praising, gulupu ya intercession? Ndi angati amene mwadya and mwadzizimbaitsa, mwadzisokera matewera, mwadzipangira masamba mkuyu, mwabisala kutseri kwa mitengo? Bwanji mumpepese Mulungu? Bwanji mugonje pamaso Mulungu? Tulukani koni kumeneko, tulukani. Mwapusisa amunanu, mwapusisa akazanu, mwapusisa. Pepa, ntchito kuno sindayambe, mkazi akukulukutika ni njala, ndalama mukutha, mukutha ndi akazi amene chinjoka chakupusisani. Ndalama zanu zonse mwatenga mkazi amene si ma level anu. Mutu wachi wokha kuti utsuke mutu umafunika malandi ambiri. Mutu wokha 1000 rand. Sopo yekha amene amazijudulira judulira pofuna kuziphimba, dzopakapaka, dzoyeresayeresazi, kuti mugule set yonse ikufunika 2500 rands. Mulandira ndalama zingati? Sizi ana anu amba kusafara, school fees ananu sakupitanso ku school. Pano njoka yakupusisani, muli ndi chimkazi chachilendo mnyumba. Darling, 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 darling. Mudapangana ndi akazi anu kuno kuti mukupita ku magobo konko, chaso mwafika kunja kwa dziko maso piriwiri ndi akazi achilendo. Njoka idakupusisani. Nimafuna ndikuchenjezeni. Tamvera, tamvera, mkumbukire na msuzi wako, kumbukira ana ako. Ana ako akuvutika, ana ako akubwezera ku sukulu, ana ako akukhala ngati amasiye. Ena ana anu arenga ali pa orphanage. Zokhudza kwambiri. Muli moyo, ana anu adzitengedwa pa orphanage, mukayanga bwanji? Mutilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, kudziko kwadzadza anthu odziyimbayitsa. Kwadzadza kudziko kuno, Jehova, anthu odziphimba. Kwadzadza kudziko kuno, Jehova, anthu obisala. Timautawo tanthetemya akamayimba miya, koma kudziphimba. Zovala zawo zoathema, zoayenera ndithu, onga mayi achigwirizano, onga mayi adolika, mayi amvano, kasuti kabwino kwambiri, koma ngodziphimba, adadya choletsedwa. Tate, ndikupemphera, munthandize uyu mdzina la Yesu. Wayera mtima tiyankhe kuti amen and amen.